Schönen guten Abend hier im Hugenottenhaus. Erste Hilfe First Aid, so heißt die Ausstellung mit 40 Künstlerinnen und 20 Räumen. Wunderbare Ausstellung. Kommen Sie, gucken Sie. Und in dem Projekt, im Kern des Projekts haben wir 100 Menschen, 100 Tage. Heute zu Gast Daizaburo Sakamoto, ein Mountain Priest, also ein Bergmönch. Freuen wir uns sehr, mit ihm heute sprechen zu können, was das mit Erster Hilfe zu tun hat. Als erstes möchte ich mich bedanken bei Andreas Weber, der diesen Kontakt hergestellt hat, der sozusagen, jetzt brauche ich die Brille. Vielen Dank, Andreas Weber, für die vielen Fotos, die wir nachher sehen. Und das Filmmaterial, was wir hier sehen, ist von Yumeto Ikegami aus Tokio. Genau. Vielen Dank an euch beide. Wir sehen nämlich jetzt gleich, hier hinter uns wird jetzt gleich ein Film zu sehen sein. Daizaburo Sakamoto hatte sich in 3 Tage in die Kasseler Erde eingegraben. Also es ist ein tiefes Loch entstanden und in dieser Aushöhlung hat er gelegen für 3 Tage mit ein bisschen Wasser und dieses Erdloch, also wir würden natürlich in unserem Kulturkreis sagen, das ist wie ein Sarg, aber es ist, wenn wir Kinder sind, graben wir uns auch Löcher und sind im Schutz der Erde vielleicht. Und das war abgedeckt mit Stroh, mit Heu, mit Ästen. 3 Tage warst du darin und was du da erlebt hast, das werden wir nachher fragen, was ist da eigentlich passiert in dieser Situation, ist sehr rituell, wenn wir nachher gucken, sehen wir Bewegungen, sehr präzise ausgeführte Bewegungen, zum Beispiel mit einem Stock, ein Stock, der gerade ist und oben sich gabelt, der gabelt sich der Stock, da werde ich ihn auch fragen, was bedeutet dieses Y oder dieser Stock in diesem Zusammenhang, der Stock wird hineingeworfen und dann liegt Daizaburo 3 Tage, Sakamoto da drin, 3 Tage. Im Film wird zu sehen sein, dass es plötzlich dunkel wird. Englisch? Nein, das ist nachher alles in Englisch. Genau, ich habe gerade einen Hinweis gekriegt aus der Regie. Wir sind ja ein sehr großes Team, 28 Leute und gerade hat mich jemand darauf hingewiesen, dass ich auch sagen muss, dass es nachher in Englisch ist. Also das heißt jetzt, die Introduction ist in German, also in Deutsch und nachher das Interview wird in Englisch sein. Wenn Sie Fragen haben aus dem Internet, bitte stellen Sie die Fragen digital oder hier auch dann analog. Können Sie sich gerne Fragen überlegen zu diesem wirklich sehr ungewöhnlichen, spannenden Thema. Diese Performance oder das Ritual, da merken Sie schon, wenn ich jetzt diese beiden Wörter nebeneinander stelle, weil das ist schon was sehr Unterschiedliches, vielleicht wie in der Kirche, wir haben Ritus und Kultus, auch das ist was Unterschiedliches. Ist Teil der Documenta und wirklich nochmal vielen Dank an Andreas Weber, der diesen Kontakt hergestellt hat. Und jetzt sehen wir, nachdem das dunkel wird an einer Stelle, das Verdunkeln des Films, das symbolisiert, das ist eine Idee von Stefan Haberzettel, auch Dank an Stefan, das sind die 3 Tage, also die gehen natürlich jetzt hier schnell vorüber, das ist 3 Tage und dann kommt Daizaburo Sakamoto auch da wieder raus und da spielt auch seine Tochter eine Rolle. Die kommt nämlich, die Tochter, mit einem ist ein Musikgeräusch, ein kleines Glöckchen und dann gibt es auch noch einen Ton auf seiner, wie so eine große Muschel, wird ein Ton gemacht, der sozusagen dieses Ritual beendet. Dann wünsche ich uns jetzt erstmal ein konzentriertes Zuschauen oder ein stilles Zuschauen. Ich selbst werde mich jetzt auch auch zuschauen, diesen schönen Film. Und dann werden wir uns wieder hier einfinden. Auch nochmal an dieser Stelle Dank an Yuki, der auch zum Documenta-Team gehört und übersetzen wird.
一票と社会実践。
ございます。Well, welcome, Daitsaburo Sakamoto. You're illustrator, you're designer, you're owning or leading a cafe at a nearby mountain, as I read it. And you're also a mountain priest or a mountain monk, mountain priest. And my first question, what happened in this performance or ritual? 坂本大三郎さん、ようこそお越しいただきました。イラストレーターであって、またカフェを経営されたり、あるいは山伏として修行もなさっている中で、多岐にわたることをされていると思うんですけれども、まず最初の質問として、今見たビデオの中で何が起きていたのか、どんなパフォーマンス、どんな儀式、どんな意味合いを持っていたのかとお聞きしたいです。ちょっと作品の説明するのにちょっとなんていうかな、前段階の山伏がどういう人たちだったのかとか、なぜ僕が山伏をやってるのかとか、そういうことから説明させていただきたいと思うんですけど。Before explaining about the work itself, I would love to explain a little bit more about the background. What is Yamabushi? What is Mountain Monk? Why I became Yamabushi? And I think that would be better to unfold it. 僕は子供の頃体が弱い方だったんですけれども、外に出て遊べない時によく家の中で絵を描いて過ごしてました。When I was little, I was quite weak. So when I couldn't go outside to play with other kids, I stayed at home and often spent time just drawing stuff. Drawing. そこで人間ってどうして絵を描くんだろうなっていう疑問を持つようになってました。And since then, I started to have this question in my mind: why humans draw? その疑問をずっと長年抱えていたんですけれども、山伏っていう存在に30歳になった時に偶然出会って、で山伏という存在が日本の文化の中で芸術とか芸能の発生、誕生とか発展とすごく関わりがある人たちだったっていうことを知って、これ子供の頃から自分が知りたかったことだなっていうことがあって山伏の世界に入っていった。I had that question for a long time, and when I was 30 and I encountered this practice of Yamabushi, then I also learned Yamabushi, the mountain priest, let's say, and has something to do with the origin or the birth or the evolvement of Japanese arts and culture, and that's part of the reason I wanted to enter the world of Yamabushi. それで今回の作品というのは簡単に言ってしまえば穴の中に3日間こもってそして出てきた時に芸能を行うというものなんですけれども、その穴というのが山伏の文化の中では非常に大事なものであって、おそらく人類にとっても非常に大事で、それはおそらく洞窟というところにつながっている文化だと思うんです。And the piece that I made this time, to put it simply, is what I did was to stay in the hall for 3 days, and when I got out from the hall, I made a performance. And I think the hall is something very important, something that has to do with the humanity, as you can kind of think of the relationship with humanity and the cave. And so that's part of the reason that that's part of the reason I wanted to explore the meaning of arts and culture through this practice. 山伏は洞窟の中で修行を行ったりするんですけれども、あるいは古い集落に行くと成人儀礼として洞窟のようなお堂にこもったりするんですね。Yamabushi often do their practice in the cave,
Or if you go to old villages in Japan, there are still like rituals to become an adult, which often take place in a cave or in a very dark hole in the village. 日本の古い芸能の中でも特別な存在になるためにはその前に部屋にこもってそういうなんていうんですかな儀式的な時間を経てからその舞台に上がるということがあります。And even in the traditional old Japanese arts and performance, there is a tradition to, before the performance, there is a tradition to spend a little bit of time in a dark, quiet room before you go onto the stage. ドイツも南の方の洞窟の中では先史時代の石器時代の女神像が見つかっていたりとか、あるいはライオンの顔をした人物像が出てきたりしてますし、フランスにはラスコーの洞窟壁画というものがあって、人類の最も古い部類の芸術作品、芸術というものがそこで生まれている。Even in Germany, in South Germany, there is a cave where sculpture of Venus or lion from prehistoric time was excavated. And if you go to France, obviously, there's a Lascaux. So a very ancient form of art for humans had something to do with the cave. そうした芸術の発生というものに触れるために僕はこのカッセルの土地に穴を掘って3日間入ってそこで出てきた時にパフォーマンスを行うということをしました。And to feel and to touch upon the sense of the birth of arts, or the origin of the arts, I decided to dig a hole in Kassel and then spend time there. That's the background behind this performance. And I want to go a little step before. I'm very interested. I myself make drawings, and you said I want to know what is the reason why child or even adult man or woman make drawings. And can you have you an answer on this question now? 私自身もそのドローイングっていうものをするんですけれども、ちょっと最初の方の話に戻って、なぜ人が絵を描くのか、ドローイングをするのかっていうことに対して大三郎さんは今その問いに対するお答えというものを持っているでしょうか？絵を描くときっていうのはその対象があるわけですけども、他者、僕その山伏自然と関わってきた山伏からするとその絵の中には自然というものが描かれていて、絵を描くことによっていつでもその自然と対面できる。And when you are drawing something, there is an object that you are drawing, which in a way you can understand as the other. And when I draw as a Yamabushi, as a mountain priest, the object when I draw is the nature. So that's one way for me to face the nature and to have dialogue with the nature. 自然というのはこの外の世界の自然ということでもあれば、自分の心身の中の自然という意味合いもあります。And when I say the nature, it's obviously the nature outside that you see, but also the nature that you have inside your body. And then I have a following question. If we talk about nature or drawing, is this an object which comes from a subject? Is it keeps it an object, or is it something where these both areas come together, shake hands in a certain way? その自然であったりドローイングっていうことをその対象であったり、オブジェクトっていう言葉に翻訳してしまったんですけれども、であったりとして捉えるとすると、主と客っていうものが現れて、その客体というものはずっと客体のままであり続けるのか、それとも主体と客体っていうものが手を結びこう玉のように
結ばれるような、転がり合うような瞬間というのもあるのでしょうか。今回の作品は言葉の墓っていう言葉が作品のタイトルの中に入っているんですけれども、その物事を切り分ける性質が言葉の中にはあって、この穴の中ではその切り分ける能力がどんどん減っていく。だから言葉の墓場っていうのは、その言葉の能力というものを極限まで弱めて、そこでその主と客っていうものを合一させる、一つのものにさせるっていう意味合いがあります。The title of this work is part of the title of this work is a tomb of words, tomb of language, tomb of words. And the words that we use has a distinct ability to distinguish one thing from another, to divide things. That's an ability of words. And in the whole, I think that ability would diminish. And by spending time there, by challenging this capability of the language, I was in a way trying to see how the division, the fundamental division between subject and object can somehow vanish or minimized. I understand. I found this in the poems of Rilke. Sometimes I don't think it's a poem, it's just how somebody feels or think. It's not important to know Rilke in this context. For me it's important how things come together. And now I want to know, I see this carpet I made in this house. It's also a cave, this house. I'm free in this cave. And I made 100 films. And in one film, for a very, very long time, I was wrapped in this carpet. Maybe 4 or 5 minutes, a really long time. And I had a special You're laughing. I had a special experience in this darkness. And I had a smell, and I had and an expectation my own woman wrapped me in this carpet, and then my daughter and woman let me free. And it's a special experience, and I'm kidding a little bit, but you are laying in this earth for more 3 days. It's a really long time. And what's the experience to be in this situation? 今のお話を聞いてリルケの文章だったりとかということを思い出したりもしたんですけど、ちょっとリルケのことはさて置いておいてそんな重要なことではないんですが、この建物自体もちょっと洞窟みたいなところであったところから自分がいろいろ手直しをして始めたんですけれども、いろいろなフィルムをこの場所でも作ってきて、そのうちの一つのフィルムでこの目の前にあるようなカーペットに自分がぐるぐる巻きになって包まれて、すごい長い間そこで過ごして家族に解放してもらうっていうことをやったことがあって、長い間といっても 4,5 分なんですけれども、大三郎さんご自身はこの穴の中にもっと長い間入られていて、自分自身その瞬間というものは結構大きな経験だったんですけれども、その穴の中で長い時間過ごされるということがどういう経験だったのかお聞きしたいです。なかなか一言で言うのは難しいんですけれども、こういうことは今回初めてやったわけじゃなくて、個人的な興味があって日本の月山という山の中でたびたび行ってきたことです。It's hard to put it in a simple sentence, but this is not something new that I tried only this time. Because of my personal interest, I've been trying something similar in a mountain called Gasan in Japan. その自分の体を日常の世界じゃないところに身を置かして、それで体がどういうふうに変わるのかとか、そういうある種の実験というか試みをやっているわけですけども、
そうですね。やっぱりカッセルでやった時には日本とだいぶ気候が違ったのでダメージが大きかったです。So it is really, in a way, an experiment to put my body in a different condition that I usually have, and then see how the body and mind reacts to it. And when I did this in Kassel, obviously the climate was quite different from where I used to, so I guess the damage was quite big, I would say, to the body. The damage in this way that I heard it before, that you are more weak than if you do it in Japan, this situation. このダメージっていうものは、うんその日本でやった時の状況とどのように違ったのでしょうか。どういう意味でのダメージだったのでしょうか。まず寒暖の差がかなり厳しいっていうことと、あとなんだろうな、日本でやった時っていうのは外はこのカッセルの自然よりもこう深い森の中だったんで、いろんな動物が歩いてたりするんですけど、カッセルは何かこう1時間ごととか30分ごとに教会の鐘が鳴ったり、何かやっぱりちょっといつもよりちょっと騒がしいというか、そういういろんな要因があって、なんていうかな、やりながらもこうなんていうんですかね、体が常にこう消耗していくような、山の中だともう少しこう、静かにできるというか。Well, speaking of the differences, maybe the temperature difference during night and between night and day here was quite a lot, and also if I do this in the mountain, normally I hear there are a lot of animals surrounding me, and hear their voices, hear their sounds of footsteps. But this time in Kassel, once in an hour, I hear the bell of the church, and I would say compared to the mountain that I usually practice, there are a lot more sound and noise coming in, and perhaps through that, perhaps because of that, it was less quiet in a way, and I felt my body challenged and a bit exhausted because of lack of the quietness. なんかすぐ近くにリンゴの木があったんですけど、そこに鳩が住んでたみたいで、その声がすごい可愛くて、なんかその鳩にばっかりちょっと意識がいってしまった時がありました。And there's an apple tree right next to the hole, and then I think pigeons were living there, and their voices were really, really adorable. So at certain point, I was just focusing on their voices. Oh, this sounds very, very nice. And in the beginning of the film, we have already this noise or the sound of his daughter, with this little sound bells, and also at the end we have this sound with these little bells. I know it's the beginning and the end, but it's very special to see this little kid with waking up his father. This is a question. その音っていうことで言うと、その今見たフィルムの最初と終わりに、娘さんが鈴の音を鳴らして穴の中に入るところと、それから起こしに来るところっていうのがあったんですけれども、その特別な音だと思うんですけれども、娘さんがその父親を鈴の音で起こすっていうことはどういうことなんでしょうか。今生きている自分たちっていうのはやはり自然との関わり、自然とかつてはもう少し密接な
こう関わりがあったと思うんですけど、生活の中からそういうものがどんどん、なくなっているような時代だと思うんですね。で、その中でじゃあその理由っていうのをどういうところにあるんだろうということを考えてきたときに、やはり今のこう便利になっていくこう技術であるとか、文明みたいなもの、僕たちは今いつでもこうコストさえ払えば遠くに行けるわけですけども、そのことで、自分が生まれと育った場所とのこうつながりというのがどんどん弱くなっている。で、そういう横に移動する関係性っていうのはこうどんどん生まれてくるんだけれども、もっと土地とのつながりとか、あるいは家族とのつながりみたいなものが弱まっているときに、僕はその土の中に入るっていうのは死者になるっていう意味合いがあるんですけれども、大丈夫？長いWhat did I say? Yeah, so the people living together in this age, and I feel our association or our contact with nature is getting less and less, and I sometimes wonder what is the cause behind it. And obviously, all this technology that makes our life more convenient has something to do with it. If you pay the cost, you can travel really far away, but at the same time, that would change the relationship that you have with the place that you were born, with the place you were raised. So this type of kind of like horizontal relationship is kind of like proliferating in this age, and yet the very personal relationship that you would have with the land or with your family, some sort of like, I would say, vertical relationship, it's sometimes hard to feel. I'm sorry. And then どの辺までで、その僕はこう死者として土の中に入って、山伏の格好自体が死者の格好でもあり、胎児の格好でもあるんだけれども、その土地とのつながりであったり、その死者になるってことは自分たちより前に生きてた人たちの世界に入っていくことで、僕自身は今現在生きているんだけれども、死者の世界に入るというその中間的な存在になって、それをこう自分の娘が起こしてくれるっていうことに、やはり横につながっていく、広がっていく関係だけではなくて、縦につながっていく関係っていうことを考えて、娘に今回参加してもらった。So going into the whole, this performance signifies that I am becoming the dead in a way. And the clothes that I'm wearing as Yamabushi's clothes is a clothes for the dead in Japan, but also for infants. So me as a living person, stepping in the field of the dead, stepping in the field of people who are here before, and was an important part of this practice, but also as a living person stepping into this field, I was in a way creating the middle ground between here and there. And so in that experience, I didn't want to, I would rather wanted to focus on a vertical relationship that could, rather than focusing on horizontal relationship that could extend in this age, by having my daughter and asking her to wake up and taking place in this performance, I wanted to examine a kind of like linear vertical relationship that we have in our lives. Okay, I think I understand. In our culture we have this cross also.
and we forgot about the meaning. But now you remember the meaning, that it's horizontal, let us say, a relationship between us people or plants or animals, nature, let's call nature, and the vertical direction is another direction. It's today you in the Perlebar you made a little drawing from the mountain god, and this balancing, it's quite difficult to keep on. Not only in Germany, especially in Germany, I think everywhere. そのようなそのクロッシングするような関係性というものはいろんな文化の中にもあると思いますし、ただその意味合いであったりとか深さっていうものを保つことがとても難しいというふうに思うんですけれども、今日下のパーレバーの中で、大三郎さんが、山の神様の絵を描かれていたんですが、それについて少しお聞きできます。山の神様の絵について何を話せばいいんだろう。Is there anything specific more about that you want to hear about the mountain god? Yes. The question was hidden in the sentence. I want to hear about the mountain god. ちょっと質問というものがちょっとその文章の中に隠れてしまったかもしれないんですけれども、その山の神様っていうことについて、それがどういう存在なのかということをお聞きしたい。日本人にとっては山というのが亡くなった人がこう帰る世界というふうに考えられています。For people in Japan and in the Japanese culture, or maybe for people in Japan, the mountain has been taken as the world where the dead would go back. で、そういう山に対する信仰というのは神道であったり仏教であったりいろいろな影響があるんですけれども、今はっていうかな、100年ぐらい前までは33年かけて山に登って亡くなった人は山を登っていって33年経つと死者は神様になる、そういうふうに考えられていました。So this type of belief in the mountain exists both in Shinto and Buddhism in Japan, and probably until about a century ago, there was this belief that the dead person would go into the mountain and to climb up, and they would spend 33 years, and after 33 years they would become a deity, they would become a god, basically. That was 一つの例を挙げると、山に登っていった神様は春になると暖かい季節になると水の神様になって自分たちの集落に降りてきてそこで作物を育ててくれる神様になって、それが時間経つとその穀物に実る神様になって食べ物になって自分たちにこう恵みをもたらしてくれる。そして寒い季節になるとまた山に帰っていく。So to give you an example, so these gods or deities in the mountain will come to the village in spring when the weather is better as a god of water. So in the stream they will come down to the village and they would start growing plants, and then they would become the gods of plants, and then later on in the harvest season they would become the gods of harvest, and they would become a god of food, and later on when the weather gets colder they would go back to the mountain. So just to give you an example, an illustration of how we conceive the gods of the mountain. For us in our culture, it's I can't speak for everybody, but for us it's very abstract, this involvement with gods, people and gods. We know the church believe in it or try to exemplify it, but for people sometimes this connection between living plants, living mountains, living trees, living
to have the idea that sea or water lives. It's strange for many, many people. And for me it's very interesting to hear about, because yesterday somebody was here who tells us that we are diminishing the plants. There are very, very plants, and the biodiversity is a big problem nowadays because the plants are fading away. They're leaving us, and with the plants, the words of this, the names of the plants are also go away. And I think we ourselves cause this because we lost this belief. We heard now in this moment that there is something more than just people who are supported by nature, and we can make food and materials and things and functions. その神と、人間の関係性ということをそのドイツの中で考えるという時だととても抽象的なことになりがちで、教会とかっていうことがその良い例だと思うんですけれども、その今お話しいただいたような水であったり川であったり海の中にある関係性、あるいはそれが生きているっていう関係性を捉えるってことはすごく難しく、あれとても大変多くの人がもしかするとこの文脈の中だと奇妙に感じることなのかもしれないと思います。で、自分からすると昨日ここに来てくれた人は植物がいかに、消えていっているかって話をしてくれて、その植物の中の多様性っていうものが失われて、植物自体が種自体が消えていき、その種にまつわる名前や物語も消えていき、彼らが人間世界から消えていってしまっているっていうことを話してくれました。And once more, I had hidden a question in it, and I will ask if you, as an artist or a priest, you make this performance, a ritual, do you think you heal yourself, you heal your culture, you heal Kassel, you heal our culture? First aid for whom? For, if we say the word self, normally the people, it's an extended I. Not a self. There's also conception about self. It's more than me, more than me. Include the mountains and so on. もう一度ちょっと今のこの話していることの中にこう自分が隠してしまった質問ということをお話したいんですけれども、そのアーティストとしてあるいはイラストレーターとしてあるいは山伏としてこのパフォーマンスをするときに、それが誰に向けて、あるいはどんなものに向けてのことなのかということをお聞きしたくて、一体何を例えばヒーリングしようとしているのか、もしかするとそれは自分自身であったり、この失われていく文化であったり、自然であったり、カッセルであったり、いろんな対象があると思うんですけれども、そのセルフというかその自身みたいなことを考えるときに、多くの人にとってその自身というものはそのエゴというか自分自身、我というものの拡張でしかないですけれども、それがいろいろなあり方があり得るっていうようなところを今お話を聞いていて考えたんですけれども、何かそのことについて一言いただけますか？僕は今生きている人に向かってものを作ってはいないです。I am not making anything for the people who are still alive. 作品の中でも亡くなった人たちのことを考えて、それからこれから生まれてくる、存在、人に限らないですけれども、そういうところに向けて何かをやりたいと思っています。In the work that I make, I'm making things for the people who are not here, who passed away, who were to come, and it doesn't have to be people. That's how I take my work. Thank you for this answer. And now if I see this picture, we see you lying there with this bottle. What's inside at the end of the work? 今この写真を見るとその大三郎さんがボトルを手にしているものが見えるんですけれども、このボトルの中には何が入っていてどんなことが起きたんでしょうか？この中にはお米と麹というものが入っていて、で3日間
一緒に穴の中に入ることによって変化が起きるわけです。でそれはいわゆるお酒になっていくものなんですけれども、つまりこもるっていうことが生活の中でも昔からこうなんていうかな、こう非常に不思議なものであったりとか、人間にとってありがたいものであった。その一つのこう現れとしてこの穴の中に入って姿が変わったものっていうのを来てくれた人にと一緒にこう飲んだ、取り入れたということです。So in this bottle, there are rice and also something called koji, which starts the fermentation, and then the bottles spend 3 days with me, and obviously the fermentation starts, and the things in the bottle would change, or it would become a sake basically, and so what that demonstrates or exemplifies is that so being inside or being kind of stuck in a certain place has a very celebratory and also celebratory meaning embedded in our culture, because in that way we can produce things, we can appreciate things. So I wanted to share that part and experience that together with the people who came to the performance. Okay, we see this in these pictures, and it's yeah. Before I end my little question, I want to come to the beginning. Ever I was a young artist. Once upon a time I want to have this question. He asked me, my master asked me, where do drawing come from? And I never had an answer, a real answer. Where do drawing come from? And this is my last question before we open it to the people here around. お客さんからの質問というのを受け付ける前に最後に一つ質問をしたいんですけれども、これは自分がアーティストとして答えることのできない質問でもあって、自分の師匠に聞かれた質問なんですけれども、ドローイングというのはどこから来るものなのだろうかという問いで、それを最後に大三郎さんにお聞きしたいと思います。人間の欲求だと思います。欲求、書かずにはいられない。I think it comes from the desire of humans. We can't help but we draw. We can't help but drawing. Okay, I understand this. This is a good sentence which maybe reach us and all around here. And now I open the situation, and everybody who's here or in the digital cyberspace can ask and go to the microphone and ask Daizaburo Sakamoto a question. Can you please tell us something about the meaning of the mask you wear after you come out of the hole? つけられていたお面の意味っていうものを少し教えていただけますか？はい、あれは沖縄面というものなんですけれども、見た目はお年寄りの
お年寄りですけれども、意味としてはお年寄りではなくてもっと超越的な存在ということです。あれが赤ん坊として現れてくることもあります。So the mask that I was wearing is called Okina, which on ostensive level looks like an old person, but as a meaning it doesn't stand for elderly or oldness, but it stands for something that transcends. And sometimes Okina appears in the form of baby, and that's what I was wearing. ああいう沖縄の芸能というものが日本列島に移動してきた、渡来してきた人たちと共にやってきた、一つはそういうルーツがあります。そしてもう一つのルーツとしては非常に古いというか日本の先史時代、縄文時代の神様の姿と関わりがあるという説もあります。There are different roots and theories where this mask or Okina came from. One root is people who migrated to Japan in the ancient time. The Okina came, the arts of Okina came with them. But the other roots that I know is that Okina signifies or represents the ancient form of gods in the prehistoric time of Japan. I have a question too. You have made a lot of movements before you started, and you are, for me, I think it's a little bit preparing the room around. And is it so? And is it your individual form, or is it a form which is traditional, and change the surrounding through this movement? その穴に入られる前であったりとか、かなりいろいろムーブメントというかいろんな動きをされていたと思うんですけれども、自分にはそれがその場所とあったり空間を整えるような動きに見えたんですけれども、それがどういう伝統であったりとかどういう行為であったのかということをお聞きしたい。そうですね、穴に入る前に行ったのは、神楽、古い神楽の一つで、いろいろな各方角の悪いものが悪さをしないように、その方角の神様にお願いをして、最後まで無事に、終わりますようにという願いを込めた芸能でした。So the performance that I did before going into the hall is a type of a ritual or dance called kagura, and the kagura I did this time was a prayer or the communication with the deities or the gods in each direction, so that they wouldn't bother me, and I could do this practice in calm without any harm. When you're at home in Japan and do your practices, I'm interested in, are you on your own, or are there people around you, or do you have a community or people that listen to you? 日本で実際に家の中にいる時とかっていう時にもこういう、修行であったりプラクティスというのは続けられているのでしょうか。でその大三郎さんの周りにその同じようなことをされている人たちがいるのかとか、コミュニティがあるのかっていうようなことに興味があります。そうですね、山伏というのは昔から半分は山という聖なる世界に所属していて、もう半分は、里、普通の生活をする人です。でそれがもうとても長い時間、伝統があることです。で
そうですね、日常においては普通に生活してます。で、自分の住んでいる地域というのはそういった伝統が色濃く残っている地域なので、身の回りに僕と同じような、山伏というのはたくさんいますけど、こうしてなんだろうな、僕と同じようなことをしている人はあんまりいないです。So Yamabushi traditionally and historically, we or they live in two worlds. They on one side live in the mountain in the holy sphere, but also live in the village where all these ordinary daily life would take place. So they live in these two worlds, and that's how I live, that's how we live. And in the area that I live, there are lots of Yamabushi. So there are people like me in a sense. But there are not many people who would practice or investigate things that I'm interested in the same way that I do. There's a question in the digital space. Yes, there's one question. I will show it for our public, for the people out there. It's coming from Facebook, and it's from Diana Brencher. Have these 3 days in the earth changed you, and if so, in what form or which form? その土の中での3日間というものは大三郎さんに何らかの変化を起こしたでしょうか。もし変化が起きたのであれば、それはどのような変化でどのような形で現れたでしょうか。本当にごく単純に言えば何も食べていなかったので、非常に疲れてまともに立てないような状態、この映像を見てても少しフラしていましたけども、そういうふうなことになりました。内面で起きていたことっていうのはなかなかこう一言では言えないし、まだ終わったばかりであって、それをしっかり言葉にするのは僕もうちょっと時間がかかりそうだなというふうに思っています。あと、この作品というかパフォーマンスが始まったのは、ドキュメンタがちょっと始まった時期に近い夏至の日だったんですけど、このドキュメンタが終わる時期にもう一度こもろうと思っているので、まだ作品は最中っていうか途中だと思っています。On a very simple level, as I was not eating anything, I was exhausted physically, and even when I saw the film of the recording of the dance after I got out from the hall, I wasn't really standing straight. But to speak about what happened inside, mentally, spiritually, it's not really easy to put in a single sentence or anything, and I think I would need a bit more time to put it in words, and I need to be careful. But actually the performance was not just in Kassel, but I started this when I was in Japan, about the time Documenta started. And that was the day in June in Japan we call that day Geshi. Geshi means the beginning of the summer. And towards the beginning of, so that's when I started this performance. And I would do another performance towards the end of the summer when I go back to Japan. So in a way, I'm still in the middle of this practice or performance. I had another question. Can women be part of Yamabushi culture, or can a woman be a Yamabushi? もう一つ質問があるんですけれども、女性も山伏になれるのでしょうか。長い間女性は山に入ってはいけないという伝統があったんですけれども、現在では女性の山伏もいます。で、歴史を振り返ってみると、
禁じられてはいたものの、その間にもやっぱり女性の山伏というのはいたみたいです。For a long time in Japan, women are forbidden to be in the mountain, but nowadays many things has changed, and there are many Yamabushi practitioners, like female Yamabushi practitioners, but it was technically forbidden. But if you look at the history, there are actually many female Yamabushi practitioners in the history as well. And I have another question about the stick. I promised in the beginning to ask it. We have in our culture, we have this wooden cross, it's very strong symbol, but in reality it's more older. It's 5,000 years before Christ. In Egypt they had this just vertical line with two little arms, and it means Osiris, which is the Jesus Christ before Jesus Christ. And you use this stick with it's a vertical wood line which makes like this. What does it mean? What's the sense? このパフォーマンスに使われてた杖というか杖についてお聞きしたいんですけれども、この自分たちの文化の中だとその十字であったりとか、それ以上前のエジプトから来たそのオシリスをシンボライズするような木の形のようにも見えるんですけれども、今回使われたこの木っていうもののあるいはその形、こう二股に分かれているような形であったりっていうのはどういう意味があったんでしょう？古い山伏の杖っていうのは二股に分かれてたんですね。そしてその、中世、昔はその杖というのがその人の、その人自身を表す一つの印だった。だからこの杖を持っているのは山伏であったりとか、あるいは、目の見えない人とか、そういういろいろな杖によってこう自分自身を表現するという意味合いもありました。そしてその山伏にとっての、杖っていうのは自分の墓、墓標でもあります。だから山の中で、もう動けなくなってしまったとか、そういう状況になると、その杖が自分自身の墓になるというか。And in the ancient Yamabushi tradition, the stick or the cane that they use was always in Y shape. It has like two ends towards the end. And in the older times, the cane or the stick that you have when you walk was a kind of like a symbol of who you are. So like it depending on the shape, people could tell if you are Yamabushi or if you are blind, and there are different cause behind it. But for Yamabushi, the cane or the stick that they carry around is also their own grave. If you can't move anymore in the mountain and then you just passed away, that stick would naturally become your own grave. Okay, now we are ending. We are ending this 100 people, 100 day. Thank you so much that you are our guest today. Many questions are open and not said, and for this little time, we know we come a little bit closer in this 1 hour. And thank you for the translation, and thank you, Andreas, for the photos and also for the films. And yes. Tomorrow we are going on. Tomorrow will be the artist Wolfgang Lu, guest in our situation, and I thank also for the audience to be so careful listening to your things you said, and also the time between the words. It's a good atmosphere here in the moment, I think. Thank you so much, and yes. What to say? Good evening. ありがとうございます。